Við ræðum hér heimild konunnar til að láta eyða fóstri sínu fram að 23. viku meðgöngu til loka 22. viku. Ég hefði seint trúað því að ég ætti eftir að standa í þessu æðsta ræðupúlti landsins og tala það og draga það í efa að við konur höfum verið sviptar sjálfsákvörðunarrétti á eigin líkama þó að við séum ekki að fara í fóstureyðingu og höfum ekki heimild til að láta eyða barni eftir 22 vikna meðgöngu. Það skal tekið fram að við erum að tala ekki bara fóstur á þessum tíma heldur ófullburða barn í móðurkviði. Það lítil stúlka á leikskólanum á Ólafsfirði. Hún fæddist eftir 22 vikur, rétt tæpar 22 vikur hér á Völlunum í Hafnarfirði. Það var fósturlág, sú fæðing var áður en að kom náttúrulega tíma. Til lánsins var ljósmóðir í næsta húsi sem fór með móðurinni og þessum litla fyrirbura á sjúkrahúsið. Nú er hún 2 ára á leikskólanum á Ólafsfirði og það er ekkert að henni. En málið snýst ekki þetta. Þegar við tölum sjálfsákvörðunarrétt okkar yfir eigin líkama, þá er staðreyndin sú, ég skal tala eitt. Það er eitt sem er mjög jákvætt í frumvarpinu, sem mér finnst sérstaklega ástæða til að taka til. Burtséð frá því að lögin eru frá 1975. Og það að aðskilja í rauninni ófrjósemisaðgerðir frá hinni eiginlegu fóstureyðingu. En að ætla einhvern veginn að koma í þannig fyrir að við, konur, vitum það ekki fyrir þennan tíma að við göngum með barni og séum þá búin leið að taka ákvörðun það hvort að við viljum eiga barnið eða ekki. Þá verð ég að benda á það að árinu 2017 þá voru hér framkallaðar 1044 fóstureyðingar. Það var engri konu af neinni einustu ástæðu neitað fóstureyðingu, ekki einni. Er það eitthvað sem bendir til þess að sé búið að svipta okkur sjálfsákvörðunarrétti yfir eigin líkama, eða er það kannski eitthvað sem við erum að gera með því að ætla að keyra í gegn þetta andstæða frumvarp? Fyrirgefið, þetta er bara mér tilfinningalega mjög mikilvægt. Mér finnst þetta siðferðilega rangt að ætla að keyra í gegn þetta frumvarp. Ég ætla að fá mér vatnssopa. Ég þotna alltaf upp við þetta. Þetta er mér svo mikið hjartans mál. Þetta er bara fyrsta skipti sem ég titra í ræðupúltinu. Það núna. Ég ætla að snúa mér að pínlítið að öðru. Ég á von á litlu barnabarni. Þegar hún var gengin 18 vikur á leið, þá fékk ég að vita það að þetta var lítill drengur sem ætti að heita Tristan og hann var spriklandi í móðurkviði. Hver er lífsréttur hans? Hver er lífsréttur ófædda barnsins? Er ekki nógur aðlögunartími? Við höfum miðað við 12 vikur. Við höfum verið að framkalla fóstureyðingar hér alveg hiklaust upp á 16. viku og það er í engu sem við höfum ekki tekið tillit til þess ef einstaklingi hefur verið nauðgað, ef einstaklingur á ofboðslega félagslega erfitt eða eitthvað hefur komið þannig upp, þá höfum við ekki meinað því. Við erum að framkalla 4 fóstureyðingar hvern einasta virka dag ársins miðað við þær 1044 framkölluðu fóstureyðingar á árinu 2017. Mér finnst þetta frumvarp lítilsvirðing við lífið. Það virðist engu máli skipta hvaða ástæður liggja að baki núna fram að 23. viku. Það hefur ekkert með það að gera lengur hvort fóstrið sem nú er orðið að ófullburða barn í móðurkviði er heilbrigt eða ekki. Kynfrelsi konunnar og réttur hennar til að ráða yfir eigin líkama, hann skal sett í öndvegi yfir allan lífsrétt barnsins. Bara algjörlega. Þetta er sko með svo miklum ólíkindum að það væri allt í lagi að fá þá einhverja röksemd fyrir því. Hvað veldur í ljósi fóstureyðinga ársins 2017? Hvað veldur því þegar engri konu var neitað fóstureyðingu? Hvers vegna skildum við taka í rauninni áhættu á því að upp kunni að koma þau atvik? Að við skulum gefa lítið dæmi. Við skulum gefa dæmi sem við þekkjum mjög mikið úr samfélaginu.
Það sem kannski yndislegt par og það á von á barni. Allt í einu kastast í kekki og konan er komin 20 vikur á leið. Þau ætluðu jú að eiga barnið. Það var hamingja. En eitthvað kom upp á, við skulum bara segja, kannski framhjáhald. Hver hefur ekki heyrt það hugtak? Allt í einu þá verður konan reið og segir, nei, ég ætla ekki að eiga þér barn. Nei, ég vil ekki sjá þetta. Ég ætla að fara í fóstureyðingu. Hver er réttur barnsins? Hvers vegna tölum við eins og lífið skipti ekki máli? Og hvers vegna stendur á því að það er hvergi verið að ræða það hvernig við getum tekið utan um þær konur sem virkilega eru í vanda og hjálpa þeim til þess að eignast barnið sitt. Því það er það mesta guðsgjöf sem við nokkuð tíma höfum átt það þegar við fáum barnið okkar, og auðvitað er þessi ákvörðun að láta eyða barninu sínu skelfilega þungbær og örugglega eitthvað það hræðilegasta sem nokkur móðir þarf að ganga í gegnum. Og þá er ég að miða við þegar það er nánast nauðsynlegt, annaðhvort vegna þess að fóstrið er bara þannig úr garði gert að það er bara engar lífslíkur fyrir það og það væri bara mannvonska hrein og klár að fæða það í heiminn, eða móðurinn er hættabúin. Virðulegi forseti, ég ætla ekki að fara í smá atriði lagabókstafsins hvað varðar núgildandi tímaramma fóstureyðingar, enda algjör óþarfi. Í raun þá er ekki einu sinni farið að gildandi lögum nú, heldur hafa lögin verið sveigð í áttina að óskum kvenna sem kjósa að láta eyða fóstri sínu eftir 12 vikna meðgöngu. Erfitt? Jú. Erfitt að fara í fóstureyðingu? Jú. Sú sem hér stendur veit nákvæmlega hvað hún er að tala. En það breytir ekki þeirri staðreynd að mér finnst við gera lítið úr réttinum til lífs. Mér finnst við gera lítið úr því að 22 vikna fóstur er orðið lítil manneskja. Í alvörunni, hún er lítil manneskja sem á rétt á lífi. Og ef hún hefur aldrei átt að verða til, ef hún er óvelkomin, þá finnst mér líka að það hefði verið hægt að skoða það pínlítið fyrr. Því við vitum það á 4. til 7. viku hvort við erum barnshafandi eða ekki. Og mér finnst gert lítið úr okkur konum að halda það að við séum algjörlega ómeðvitaðar um það þegar við verðum þungaðar. Mér finnst það lítilsvirðing við okkur konur. Það er verið að tala um hérna núna í þessu nýja frumvarpi og talað um að í gildandi lögum sé notað hugtakið fóstureyðing. Og í greinargerð með nýja frumvarpi Svandísar Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra hæstvirts þá þykir hugtakið fullgildishlaðið og betur við hæfi að kalla aðgerðina þungunarrof. En hvers vegna? Hvers vegna þungunarrof? Þetta er fóstureyðing og ekkert annað. Hvers vegna að klæða þetta í einhvern annan kjól? Við erum að tala um fóstureyðingu og ekkert annað. Eins og ég segi, þegar við erum að tala um sjálfsákvörðunarréttinn, virðulegi forseti, þá ber ég virðingu fyrir kynsysturum mínum, ekki síður en sjálfur mér. Það er á engum tímapunkti sem ég ætlaði þá grunnhyggni, eins og ég sagði áður. Aðrir viti ekki hvernig börnin verða til. Ég ætlaði þeim heldur ekki að vita ekki að það séu til getnaðarvarnir. Ég ætlaði þeim heldur ekki á nokkrum tímapunkti að þurfa að þola það að vera nauðgað og hafa ekkert um það að segja. Því það er í einu skiptin sem þær eru ekki með sjálfsákvörðunarrétt yfir því líkama sínum. Það er ef þær eru teknar með valdi, þeim er nauðgað eða annað slíkt. Að öðru leyti, virðulegi forseti, þá ákveða nú flestar sjálfar hvort að við stundum kynlíf eða ekki, og við vitum einnig hvernig börnin verða til. Þetta er í rauninni, eins og hæstv. Heilbrigðisráðherra benti á áðan, þetta er afskaplega tilfinningaþrungið. Og það að við skulum alltaf ganga á undan bara vegna þess að við viljum segja að við séum þjóðin sem göngum á undan og sýnum það að við séum að bjóða konum mesta kynfrelsi á jörðinni eða hvað eina annað sem er, þeir eru alveg sama hvaða nöfnu það er nefnt.
Ég horfi einungis á 22 vikna gamalt fóstur. Ég horfi bara á það. Ég horfi bara á það hvernig það er síðan deytt. Þegar sprautað í það eitri og það er látið deyja í móðurkviði til þess að kalla fram fæðingu eftir 2 sólarhringa. Og þegar það hefur komið í sónar þá meiri segja komið upp svo skelfilega staða að barnið var ekki ennþá dáið. Ég segi bara mér finnst þetta bara, ég veit ekki, mér finnst við vera að skjóta okkur aftur til, ég veit ekki hvaða tíma, útburðar, þegar þau voru óvelkomin, þau voru bara borin út. Ég segi, ég held okkur væri nær að taka saman höndum og taka utanum þær konur og þær stúlkur sem virkilega þráða að eignast barnið sitt en af félagslegum ástæðum eða erfiðleika vegna, þá geta þær það ekki. Heldur neyðast það til að taka þessa ömurlegu ákvörðun að láta eyða fóstrinu sínu, eyða barninu sínu. Það er þar sem við ættum að koma inn. Það er þar sem við ættum að styðja við. Það er þar sem við eigum að ganga á undan með góðu fordæmi og ekki að gleyma því að árið 2017 voru framkvæmdar 1044 fóstureyðingar, 4 fóstureyðingar hvern einasta virka dag ársins og engri konu, engri einustu var neitað framkvæmd þeirra aðgerðar, ekki einni. Þannig ég segi, niðurstaða mín er þessi: það er rétt og skylt að aðskilja ófrjósemisaðgerðir og fóstureyðingarnar, en að öðru leyti þá hafa virkað fullkomlega þær reglur sem við höfum haft hingað til. Og þær í engu munu í rauninni, það er ekki eins og við segjum, þær minnstakosti eru yfir alla vafa hafnar það að það mun ekki vera að neinu leyti geðþóttaákvörðun eftir 16, 18 og 20, hvað þá 22 vikur. Hvort að mér eða þér dettur allt í einu í huga barnið sem þú gengur með óvelkomin í dag.